Khafang ni takuk tei buhok sangno lamsago ani okok borok motivation channel wo. Norok ni lakma pohor tu na bagui salbrum no nog ni loge tango kok borok motivation. Abagui o channel no subscribe khaina tapok di tei video no like khaina tapok di. Jo to ni lakma ni kebeng mangro. Bo saisung sakno solution nai tugui nawo. Nini ba only kaisa poito tei kisa sakthana ni sinango solution ya. Amo hai borok rok bai je fafruno haksal ke tongnani khaidi je borok ni sago mungsa kamajangnai mani kerei hamjakma tei naislema akaini war belai gedalia hamjakma angkha waisa kamai thangkhe tei phirogui phaiya naislema angkha waisa bukhau nangpaike tei swkagui simania borok rok nini aro no srengnai tei nono no sikon khainani nainai amo hai jora lakmao kwbangma phainai aboni bagui nungno ready khe tongnani khaidi jotoni lakma salbrumno jotono kaisa kwtal chances ruwi tongo abono klai kok bai hino phainai sal ongui mano kaham borok rokno mutai rokbo belai tektorio phia bono yakarile thangya tei hamya borok no khe joto manui no riwo haifano bini loge oke tongya lakmale joto no waisa simannai aboni bagui a waisa lakmao no amo haike thangnani khaidi sangsarni borok rok nung haike thangnani musukna teikhe inkhe dal rok tini ni joratei ashugno bwskango katal video bai malai finai salbrum no amo hai motivational video nainani musukhainke o channel no subscribe khainani tapok di tei video no kaham nangjak like khainani bo tapok di ani o video no nai tongma bagui norok no belai belai ke hambaya farudol rok